Horas ma raja nami. Horas ma tutu. Alai andorang so masijalangan hita amang, adong poda ni ompunta hea hubege marhata pepatah. Gabe. Tinitip sanggar inna, dibaen huru-huruan. Jolo sinungkun inna marga, las sian i binoto nang dohot partutuan. Ai marga aha do tehe haha nami? Mauliate, gabe ma jala horas. Ia sungkun ma tutu sungkunmuna i. Di hami tulang ni helamuna, marga Sagala ma hami amang na tua-tua. Sidok buti hami. Gabe ma amang. Alani raja nami, di hita na marhaha maranggi, na jumpa ho pe songon nidok ni na tua-tua. Tinallik na tardoruk, bontar dohot gotana. Tung pulik-pulik pe ho pe marganta marga Sagala tu marga Pandiangan, tong do hita sisada anak sisada boru. Alani amang, sinamot na gok na tajalo sian pargellengonta marga Siboro. Di ari na uli, di ari na denggan on i amang, manang na boha pe amang, na gabe marhaha maranggi nama ho pe hita. Alani asa las roha nami amang, tong pasahaton nami songon sinamot na gok, sinamot ni beremuna i na gabe hela nami. Boru nami, borunta i na gabe borumuna, sisada boru ma hita alak tu joloan on. Manang na songon dia pe amang, annon na boi hupatupa hami. Molo hamu pe i jolo, hami ma i pudi. Hami i jolo, hamu ma i pudi. Jadi las ma roha ni damang molo tung songon dia pe annon na boi hupasahat hami. Asa jumpa pandohan ni na tua-tua. Sititi ma na siompatan, godang ma pangarahutna. Tung otik so sadia annon amang na boi hupasahat hami. Tuhanta ma tongtong na boi hupasahat hami. Amang parusi nami, baen jo asa hupasahat hami. Baen ho, ho nama. Gabe ma tutu jala horas. Di ulaon sadari on di marhitehon ibebere nami on, songon nidok ni damang nangkin tutu, gabe marhahamaranggi ma i. I do hape nidok ni na tua-tua, sulu ni gomgoman, ponti silumunda-lunda. Adat dohot uhum do na tajongjongi, asa gabe hita jala maduma. Ima tutu. Di hata ni sinamot na pinasahatmuna nangkin, sinamot na godang i, dilehon hamu sibagian tu hami. Di las ni roha molo hamu di jolo hami ma di pudi, molo hami di jolo hamu ma di pudi. Dohot on hualashon hami di na marhitehon na marpinggan na hot on, marharbue pir. Asa anggiat ma tutu hot ma parbadana, hot ma parpangaleonta. Nang tongon i tarlumobi ma di berenta on dohot borunta on. Sai hot ma tutu rongkap saur matua nasida maranak marboru tu joloan ni ari on. Asa na gabe tamba las ni rohanta. Sidok boti ma hami tu hamuna anggi doli nami Pandiangan. Gabe amang. Na songon i dohot di boru nami. On ma boru. Tabi ho ma inang. Sijalo sinamot ma natoras. Dipasahat ma tu hami. Na margoar tutu i, na sisada boru hami di ho inang. Molo di jolo nami ho, boru Sagala ma ho da. Atik boha? Adong angka sisungkunonmu. Sungkun hami da. Tarlobi di ho bere. Jolo manabusi do ho. Hubereng hami. Di haposom. Alai tambai ma haburjuonmu. Serep ma ho marroha. Bereng ma. Didok si roha nami, di simatuam dohot di hami tulang, las ada do hami. Sai anggiat ma tubu. Tubuan lala tubu singkoru di dolok Purba Tua. Tubuan anak ma tubuan boru di Botokor. Songon i ma na boi hupasahat hami. Uduti ma amang. Mauliate ma amang. Amang parmusik nami. Ope ma jo. Nunga hujalo hami, stop itu, Pak. Nunga hujalo hami sinamot na godang i. Antong, jabuk ma ba. Oh. Nunga tu dia ma tu beberenta. Iya. Baik. Iya, baen inang, baen inang. Hamu do na manjalo, ingkon hamu do mambaen. Ma horas ma ugi sian tolu hali. Horas. Horas. Ih, martungkus hamu, martungkus. Oke, Bapak, parmusik nami. Jadi.